Good afternoon. We are here. Bila Pampili muna kami. Pahangin ng konti. Mahangin talaga today. Pero may araw naman. Ayan, kasi umulan din kagabi. Ayan sila. Nakalimutan ko ang aking salamin. Sobrang luwang ng park na to. Naghahanap kami ng play park kasi itong isang maliit ay gusto maglaro lang. So meron dito sa maps ko na 5 minutes na lakad. Say hi! Hello! Hi! Hello! Hello. Karating lang namin. Kasi galing pa sila ng school and day off kasi ni Mimo. Kaya gala-gala muna. Taas ng hangin. Ma dove sto parco? Dove ci stanno tipo i giochi? Dove stanno? Ancora avanti, anak. 3 minuti ancora camminare. 3 minuti. Sì. Io non ci vedo l'ora di giocare con una palla di Golia. Eh sì, di Italia. Sbagliato. Di Italia. Yung maliit, nauubos na yung patience. Gusto na maglaro. Ecco il parco giochi. Ecco il parco giochi. Tuwan-tuwa na siya. Oh, bigla nagkambya ang mukha. Teo. Ciao. È sporco? No. Siediti. Hello. Ce la fai? Mami, guarda. Ci riesco a farlo? Daddy. Guarda. Vai amore, vai, vai. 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 Sì, ci riesci. Dai, dammelo. Kala mo marunong. Cibola. Guarda, sei grande scivolo. Non ti piace quelli piccoli, eh? Vai. Wow. Bravo Mati. Comprato mami. Ay, pwede namang mag-grazie na lang eh. Ah, Parang ano pa siya eh. Kami naglalaro. de-date lang kami. Ang pagkain namin, grissini. Picnic time. Picnic time. Praise the Lord. No! Ano? Talaga naman ito. Gusto na sasaktan eh. Ano na mami? Hindi lang lakad-lakad. Mati! Timmy! Sa Borghese, ano na. Faccio, Daddy. Ce la faccio via. Papayatan daddy, sayang yung tabako. 2 kilo na bawas sa akin. Magpupiaso pala ka. Nandito tayo para laro lang ng bola, no? Ano, hindi para ano.
So nice. Ganda. Ginawa na siya. Tanti pesce. No, non puoi. Non puoi. Che cosa sono? No, perché se no madudumihan ng tubig, anak. Non dove ci stanno i squali, va bene nonna? Ma quali squali? Ci stanno due case. Della Juve che è Milan. Oddio, non lo so. Sulla carta no. Tuwan-tuwa sila, oh. Mi! Hindi ko makuha. Hanno strillato quelle salse raga, mi ha guardato tipo ha girato una testa giù. Contate però. Uno, Due, Sopra. tre. Sophia. Oh. C'è ancora? C'è ancora. Sophia. Non troppo vicino, se no va a finire nell'occhio, nonna. Diba? Wala ka pa sa dulo. Meron dyan na ano, yung tawiran pa na ano, ang overpass. Doon pa yun sa kabilang dulo para makapunta ka sa kabila. Hello. Tagal ko na lang hindi nakakaano ulit dito. May napagod. Enjoy? Ano yan? Ano yan? May guyam. Senti se gulang. Guyam! Senti se gulang. Ano nga ang guyam? Formica. La formica. C'è capano pane. Scapando. Sta scappando il cane. Sì, perché quando stanno qua c'hanno la libertà. Quindi è freedom.